Da pʋlem tõnd yel ninga la woto fabadarnahum ilayhi fa amanna tɩ tõnd rengba yel kãng zug n kõ sɩda wa kafaru bihi wa kadhabu tɩ bãmb kuumã sã n kɩfr ne nabiyaamã la b yagsa ya wala bãmb da kõt kibara wa fihim nazalat hadihi alayat ya bãmb zug la wẽnnaam sẽn yeele. ولما جاءهم كتاب من عند الله لا وانكت نينغا فهم وين نام نين واوا مصدق لما معهم تي غافا من وان سيتغدا هن گومبام نينغو غافا وان سيتغدا من گوم ني سون گومبام غافا پوغا وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا تاوتي غافا را پاسيغمه abora kota sõngre n na n tõog n wil neb nins sẽn kɩf la ne bõe ne gafa sẽn na wa sik n kõ bãmb wã aye b ra tika yaoolem nabiyaamã waanga n tẽed sõngr wẽnnaam nengẽ wẽnnaam na n sõng b lame tɩ b tõog kɩf namba aye la arab nambã zãma wã falamma jaahum ma arafu bãmb sẽn tar vẽenem ninga sẽn wa n wa b nengẽ wã kafaru bihi b kɩf la ne bãmb sẽn mi bũmb ninga sẽn wa n wa bãmb menga n tõdga falanatullahi ala alkafirin wẽnnaam kãab beed be ne kɩf n namba tɩ yaa madin yahud namba n da mi vẽenemã meng n da taasde la bugsd nebã ne nabiyaam ning sẽn na n waa wã bala bãmba la n yaa rob tũudb la tɩ bãmb yaa wẽnnaam tũudb la donc nabiyaamã sã n wa yaa bãmb na n tonga nabiyaamã n zab ne rob tũudbã wã tɩ nabiyaamã wa wa la mikame t'a pa yi bãmb sʋka ye yõ la yel ning sẽn ling yahuuda a pa yi bãmb sʋka ye وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أن هي مكرمة bãmb me sãn da sẽn tõdga yaa sẽn pa yi buud ning bãmb n da tẽeda sãn da yɩ n waa zagla wala alwalid ibn almughira neb sãn da yem tɩ sãn da yẽ la nabiyaamã bãmb da sakda alwalid ibn almughira wala yẽ ya nen-bedre ya nin-zɩsgɔ ya taoor soaba maa sãn da yẽ urwat ibn mas'ud thaqafi yẽ me ya nen-bedr n be taif sãn da yẽ yaa tõnd da sakdame la wa ya ned ninga donc yahud nambã me bee ka n tõdgɛ t'a pa yɩ yahuda ye la arab nam sãnda me be ka t'a pa yɩ a zagl nan buudẽ wã bɩ pa a zagl ye n pa ne yã wã fãa yaa sɩda tõdgra sabab nam la woto woto me pa bak n bee n wa hal n tãag rũndã n yaa zagl n yeela tõnd pa tõe n sak yel-kãng ye ãnda yaa zagl n yeel yaa ya reke da'wa moẽmbã sõm n nidg pãngã zãma wã sẽn kẽnd woto ned fãa tara n kelgda soaba mor fãa sã n pɛlga pʋg fãa nebã yella manegda gom n be tɩ sã n paas zagl n tõe n goma tɩ nebã maane sã n yaa zagl n gom bala yaa bãmb goma bãya donc yã yaa bũmb ning sẽn contine a bee wãnkat la wãnkat fãa fo na n tõdg sɩda sẽn yaa woto la woto n yĩng bala la yaool n pa bʋʋm wẽnnaam nengẽ tikra alhaal kãngã wã wẽnnaam nengẽ bʋʋm pa bɩ a pʋgẽ ye. وقال ابن الهيتان وهو يهودي ابن الهيتان يا يهودا يمر هو وانزين مكة فيم زمان وكو مدينة فيم زمان وكو كل النبي أما لو أنا ما نكالم تنبي أما نمبوي تنام قمنا يهود نمبا لا لوغ يا معشر يهود يهود نم زما كلا ما ترونه أخرجني من أرض الخمر والخبز إلى أرض البؤس والجوع. يم تينام تي بن ييس مام نيما wa tẽngẽ wã zĩig ning raam sẽn yũud n tɩgda tɩ rɩɩb rɩ tɩ n tɩgda tɩ m wa bas be la m wa be koma la nimbãanegã pʋka n vʋya yãmb sãmdame tɩ yaa bõe a sok b la woto faqalu anta a'lam tɩ b yet a sã n pa f kõd vẽenem fo n fasemd f yell n tɩ yɩɩda faqala inni qadimtu hadihi albalda ad mam sẽn wa tẽn-kãngã wã. Atawaqqa'u khuruja nabiyyin qad adalla zamanu. Ad yaa nabiyam la mam tẽeda tɩ nabiyamã a wãnkata pẽnega. Hadihi albaldatu muhajiruhu, la yaa tẽn-kãngã la a na n yik n wa, a pa na n puka ye, b pa me yaa na n puk zĩig ninge la b miime t'a sẽn wat zĩig ninga b miime. Donc bãmb bãngame tɩ yaa ka la a wata. Naam. Fakuntu arju an yub'atha fa atba'ahu. La mam da wa n zika la m vʋɩka wã, mam me ra tẽedame tɩ b na n tʋmsa lame tɩ m paama n pʋgẽ, tɩ m paama n pʋgẽ. Innahu qad adallakum zamanu, la y bãng t'a wãnkata yaa sẽn kẽensa. Fala tusbaqunna ilayhi ya ma'shara yahudu, yahud nam zãma, bɩ sõngẽ tɩ ned ra wa reng yãmba n pʋg nabiyaamã ye. Donc Ibn al-Haytana n bas koees ning ne yahud namba la woto la a looge woto fãa yaa wẽneg tɩ b tara a kibara b ra kolda lame. وقال صاحب عمورية، وعمورية بلد في الروم غزاه المعتصم حين شرع العلوية. شام ترى تنغين تبونتي عمورية. سلمان الفارسي نانجيل دوني وان سيدا أبيو تنكان يموسى ترى سلمان الفارسي كبارا n yii zoe n basa saamba zaka n pʋʋg tõndbã n na n gẽes Wẽnnaam n tũ wã n tɩ zĩnd tẽngã zagla tɩ pasteurã wa maan kaalem t'a yi be n sãag tẽngã to tɩ pasteur kẽngã tɩ maan kaalem t'a yi be n sãag tẽngã to tɩ pasteur kẽngã tɩ maan kaalem yaoolem tẽngã na wa tɩ yalsã yaa Amuriya. Nen-kãng soaba n wa n na maan kaalmã bale Salman sẽn yi pipi wa a pa seg ne sõnge la ne sõng yẽ soaba sẽn maan kaalmã tɩ ned ning lebg n wa ree dĩinã taoora yẽ soaba yɩ nen-tɩrga. Yẽ soaba wa n na maan kaalmã yẽ n sagla Salman tɩ kẽng tẽngã zagla. Salman sɩ tɩ zĩnd beene mik tɩ sɩd yaa nen-sõngo yẽ me wa n na maan kaalmã a tɛɛsa la tẽngã to. Donc yaoolem tẽng yɩ Amuriya la Amuriya wẽn-tũudbã taoor soaba wa n na maan kaalmã. Donc gom-kãng wã la gafa soab sẽn dɩka wã. Wa qala sahibu Amuriya wa kana ala dini lmasihi, la chrétien ba wakat kãng tɩ l'islam pa wa. Qala li Salman alfarisiyi wa qad tanaqala ilayhi, a yɛɛla Salman alfarisi tɩ bõe la wakat kãng t'a Salman yii neb ka tɛk nengẽ wa ta yẽ nengẽ hatta ntahat ilayhi biwasiyatin wussiya biha, saglg ninga sẽn sagla Salmana wa qad hadarahu lmautu, rẽ tɩ kũumã yaa sẽn wa. Qala lahu, a yɛla Salman ya: wallahi, wẽna ne Wẽnnaam, ma a'lamu annahu asbaha alyawma ahadu min annasi ala misli ma ana alayh, على مثل ما عليه هؤلاء، أي الرهبان، آمرك أن تأتيه. أيلا سلمان تبان تي أتون هم في وانكات نينغا من بالب مينر با ينتا هم بسيد زوغو n tũud Wẽnnaam ne vẽenem ning Wẽnnaam sẽn gãnega tɩ mam na n tees fo tɩ f kẽngã soab nengẽ ye. Walakinahu qad adalla zamanu nabiyin, la nabiyam wãnkat n pẽnege huwa mab'uthun bidini Ibrahima, nabiyam kãngã b na n tʋmsa la ne Ibrahim diina. Naam. Yakhruju bi ardi al-arab, a na n yɩ la arab namba soolmõ. Yakhruju bi ardi al-arabi muhajiruhu ila ardin bayna harratayn baynahuma nakhlun. Naam. Neda sẽn na n yiki n wa zĩnd zĩig ning n taas Wẽnnaam yella na n yɩ tẽngã sẽn yaa n be kug-sabl sʋka, tẽng sẽn be kug-sabl sʋka la tamaro tɩɩs sʋka. Aljazair yeela ka innaha almadinatu wa rabbi lkaaba, m wẽena ne mak roogã soaba tɩ sɩf kãngã yaa Madin tẽnga, tẽngã sẽn be kug-sabl sʋka la tamaro tɩɩs sʋka. Donc gafa soaba a zĩnda Madina, vɩɩmã be a mii tẽngã, a rẽ keta wẽene tɩ yaa Madin tẽngã la woto. Fa in istata'ta bihi alamatun la takhfa, la nabiyama tara tagmas namba tɩ pa tẽ n yẽes ye. Yakulu lhadiya, b sã n kõ kado a rɩtame, wala yakulu sadaka, la b sã n kõ sãra a pa rɩt ye. Bayna katifaihi khatimu aw khatamu nubuwa, la bagda sʋka nabiyaamdlem tagmas n be be. Fa in istata'ta an talhaqa bihi, fa sã n tõe n babs nabiyaam kãngã bitilka albiladi, zaman kãngã, fafal. Salman bɩ maan woto. Donc amuriya wẽn-tũudbã taoor soaba nasaara Salman ne koes ninga n yɩ sababɔ t'a Salman na n dɩka arzɛka fãa gilli n na n kõ zãma sẽn yaa tõndba, rũmsi ya niisi la piis la arzɛk meng sẽn tʋm n bĩng tɩ yaa vẽenega, t'a wʋk fãa gilli n na n kõ neba tɩ b na n sõnga t'a paam n ta zãma n ning b sẽn sɩ foto yẽ la Madin tẽnga wa sẽn wa Salman qissa wã kɔa. Donc a Salman meng yii hal Farisɛ n lolem wa zĩnd Madina la yẽ yella wa yãmb n kelga yella pa yẽ nana wa bala b zãmba lame la fãa gill wilgdame ne kibara sẽn da be tɩ rãenem dãmba ra kolne la b ra gẽesd wã. Donc ned ning sẽn wa n yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam n pa kosd ne nabiyaamã y yaa ned sẽn lebge sã n da pa rẽ b ra bee kollg zugu, ra bee kolg zugu. La fa sã n kold yel-moa tɩ pa sɩda meng la fo raabã gilli yaa tõe tɩ fo menga zu-zẽkr n be be bɩ ya yel manegr n be be yella sã n wa tɩ pa wa fo n data fo tẽeme n targa pa rẽ sẽn da kolb tɩ yaa sɩd la b ra kora bãmb dãmbã pʋga nabiyaamã alayhi salatu wasalam wala Abdullah ibn Salam la zẽng sẽn pa yẽ dame tɩ nabiyaam sẽn wa n wa Madina alayhi salatu wasalam yahud namba mi sõsda ne taaba b sʋka yahud namba bãngda yembre neda alhaala woto yãmata la yetɩ yaa yẽ ball woto, yaa yẽ ball woto t'a zãma wã sʋka la woto d na maana wãna la yetɩ d na n dɩɩ beem ne n tɩ tãagd kũum naam. Donc b bãngame la b tõdgame. Falamma jaahum ma arafu bihi kafaru bihi, bãmb sẽn mi ned ninga sẽn wa n wao la bãmb sẽn kɩf la b tõdgd bãmb n sake. Donc shahadata kaset namba yaa wʋsgo n wilg tɩ yahud namba ra tara kɩba kãngã insha Allahu taala. D na n yɛlsa woto kos Wẽnnaam ne wãnkat sẽn watɛ tɩ woto na yakemda yembr n kete n ya kaset namba wɛɛngõ moa lebga zĩn namb kaseto zĩn namba bãmb me kõob kaset nabiyaamã kibara alayhi salatu wassalam. Donc zĩn namba kaset sã sãn looge d na n kẽ nabiyaamã vɩɩmã pʋga alayhi salatu wassalam. Wẽna gũr n taas n watɛ ne laafɩ la sɩd kũuni. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.